Hello guys, welcome back once again. First of all, thank you. Baby Abimo kuntu serious patient bacha ekta opor te video banaise. Kiman poisa ahi na ase, moikhan eki logote dikhibo. Transparency is one of the best thing. Apni khan biswas kurina thakibo. Hoile bi etu opor te na dikhai dile tu moi satisfy nahobo, etu karne apni khan opor te moi la account dia karne etu apni khan ke dikhai di ase. Moi account ekta shift kuri dibo etia. So, first te moikhan balance eki logote sabo. Please wait while your transaction is processing. Huge amount ekta ase. Etu olabo try kuri ena kurina tahan ke hand over kura laga time apni khan ke dikhai dibo koina viewers khan opor janai di ase. Bishi bi kotha kuribo hoilebi dia manu khan apni khan ke thanks ya first te moi poisa na ola ke etu koi di ase. Welcome. Please enter your 20,000. Please wait while your transaction is processed. Bimo? Dukh pai ase? Dukh pai ase? Bikhai ase? Bhal hoi jabo de, etia tu hospital jabo shuru kuribo. Bhal hoi jabo. Aji nisina nathakibo. Etia tu bhal hoina log pabo. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji apni khan dikhi ase kun logot bohi ase. Last time Jiri te ja laga Madimo etu baby la osor te pongji ase. Apni khan la morom aru apni khan support kuri dia. Etu financially kiman manu support kuri ase, apni khan ke thanks di ase. Etu he nohoi, media platform te Tonpha Behem and dusra friends khan kun kun support kuri di ase, apni khan ke bi thanks di ase. Aru aji toh apni khan opor te transparency moikhan major te jani kena etu ase, etu ase koa toh alag kotha ase, hoile bi dia manu khan opor te enika dise de, enika ahise koile toh apni khan bi bishi dangor, mane mon ek jita ekta aru blessing feel kuribo karne toh etu toh banai ase koina viewers khan opor te janai di ase. Anyway, etu amount, exact amount kiman ahise, etu first apni khan ke etu koi di ase ki 62,499 enika ahina ase. To yate 60,000 to yate dada la hat te di dibole ase. Aru 2,499 to tahan ke account nai, etu karne tahan la cousin sister laga account te transfer kuri dise de koina viewers khan opor te first te etu janai di ase. Anyway, etia apni khan la poisa etu bishi huge amount ase, moi iman expect kura nai. Hoile bi bacha iman dukh dikhi kena bishi manu morom kurise. So apni khan ke Isor para etu para bishi dangor bless kuri de koina moi la side te, as a YouTuber, as a organizer, moi la side para apni khan ke thanks dia etu janai di ase. Baba ke olop koi dibo, etia koa nisna poisa tu 62,499 ase de. Bishi manu morom kurise dada. Like, moikhan Jiri te alag alag jaga te bonai. Hoile moi toh hodai Jiri te bona manu bi nohoi. Hoile time time te kun nathaka time te enika bonai. Etu time te toh expect, mane, iman expect nakore. 30,000, 40,000 bishi bhag toh enika ahi kena ase. Hoile bi aji bacha enika dukh hua, didi apni khan dukh hua dikhi kena manu bishi Naga manu khan morom thakise de. Aru etu bishi huge amount. Mane few days te hi 2 days, etia 3 days wala running ase. Etu major te bishi poisa pathai dise. 1 toka para shuru kurina thakise. Aru etu 1000 tak mane highest karne enika kurina alag alag manu madad kura apni ke janai di ase. So, tai khan la opor te apni ki koi dibo dia manu khan opor te? Hello, family members khan. Kiman jon para ami khan ke moi laga bacha laga dukh sai kena pratana te aro poisa te kiman jon para najania manu hoile bi, jania manu hoile bi, kiman jon ami khan ke morom kuri kena ase. Ami khan para toh aro return dibole eku nai. Hoile bi Ishwar logote apna khan nimite hodai pratana te yad kuri dibo. Etu aro kiman jon sa ase, ami khan ke aro pratana te modot kuri thakibi koi kena. Aro tai ke loi kena koti jabo, etu rasta khuli dibo nimite etu bi koi di ase. Aro ami khan etia toh aro referral te loi jabole ase. Etu nimite kali para tai ke loi kena jabo, to doctor khan nimite bi, aro gari, ami khan ki gari loi jabo, etu nimite bi rasta khuli dibo nimite ami khan ke aro pratana te bishi modot lagi ase, etu nimite pratana kuri thakibi koi kena etu request kuri ase. Didi, apni ki koi dibo etia sa manu khan ke? Viewers khan kiman jon moi khan ke modot kurishe, poisa taka para, prarthana para, bacha karne bishi modot kurishe. Moi khan dibole eku nai hoile bi Ishwar para apni khan ke bless kuri dibi koi janai di ase. Thank you so much. So, poisa etu ase de. So, guys, apni khan la modot para, apni khan la prarthana para, alag alag line te modot kure. Etu tu bishi moi repeat nakorile bi apni khan bujibo pari ase. Ekta khushi cheez ekta moi learn kurise ki nichu para dukh hua jaga te aro eneka bishi struggle te thaka, dukh napa tu kun dunia te kun ase? Nichu nichu line te alag alag dukh pai. Hoile bi uthabole napara cheez ekta ahe ki etu jaga te pongja tu bishi bless feel kure. Same thing, eneka bhabna kura manu khan hi etu apni khan donate kuri di ase, prayer kuri di ase, kunuba video share kuri di ase. Etu sob to indirectly or directly apni khan donation line te aro blessing karne, tahan la family karne etu hoi jai ase. Aji para shuru kurina moikhan take up kurina shuru hua nisna. Kali kote jai ase, treatment kinia jai ase, doctor la khobor, etu bacha toh bhal din te jaldi pongjibo na, etu apni khan opor te sob updates dibole try kuribo. Aro dada didi khan te bi request kuri di ase, etia toh bishi serious te ase, etu karne toh kali jabole plan kura toh moi khushi paise. Jaldi jai kena, etia sa manu khan eman morom kuri ase, ahibole din te bi tahan la modot moikhan hodai lagibole ase. Etu karne apni khan ko jaga te pongji ase, moikhan ke updates dibi, ha? Etu updates dise koile tahan ke bi, "Eh, enia hoise de, tai toh bhal hoise de, bhal hoise de," etu koa la din jaldi pongjibole sob manu prarthana kurina rukhi thakibo koina etu janai di ase. So video tu short te yate end up kuri di ase. Bacha bi eni dukh te thaki ase, mane enika restless te bohi ase. Etu karne tu last time bi koa nisna dada tu driver ekta ase, private la driver ekta he ase. To tai kam te najai kena mane 2-3 months enika ghor te buhi jai ase. Enika kurina tu bacha tu care kurile jaga te hoi jai. Bacha ke sabole didi ekla para tu napare. Tai jun chance by chance sai kena bhat khabole bi ghor te time ekta napai kena ekta ekta logot exchange kura time thaka etu koi di ase. Aro ekbar YouTuber kun kun ami naam kobo naparile bi kun kun support kurina, kun kun modot kurina, tai khan kuri dise. Ami khan eko dibo naparile bi etu Ishwar para apna khan laga bhal kam tu hodai manu ke modot kuribole aro Ishwar kam kuribole rasta khuli dibi koi kena ami khan prarthana kuri. Thank you everyone. Age te koa nisna didi aro dada duita eman dukh te thakina bacha tai khan enika thaka situation ba ki di kena khurabo paribo. Aro moi para ki apni khan ke thanks koa opor te ki dibo paribo. Hoile bi blessing ekta pabo. Nichu ke bishi dukh ahibole thaka, dukh pa jaga te moikhan kita invest kurise, etu tu enlighten kuri dia nisna dukh ahibole thaka, rati ahibole thaka, moikhan karne etu tu blessing ekta karne rasta khula karne hobole dibi de koina mon para moikhan la side para, Abimo laga etia, baby Abimo laga tai la side para kotha kuri napare tai, kothai na ulai kena enika hoi jai ase. Aro ama baba khan moikhan sob mili kena apni khan ke etu koi di ase. Aro last time moi updates te ekta galti kotha kuri dise ki etu tu sal tu sa time te tai ke eni chutu eni kotha na ula time te tu chutu sal karne bhabna kurise hoile bi tai la sal tu 7 years running koise na. 7 years running ase actually, hoile bi moi tu tai pahori jai video bona time te tu, kotha tai kuribo napare. Etu tu bimar howa para ase actually. So moi tu 4 years kuri dise. So sal tu 7 years running ase koina apni khan opor janai di ase. Pray kuri kena moikhan remember kuribo aro ahibole din updates takhan kot kot jaga te pongji ase. Ekilo piche kuri kena apni khan ke updates dibole try kuribo aro ahibole din te bi apni khan la prarthana modot tu lagi thakibo koina viewers khan opor te etu janai di ase. Aji karne, aji para shuru kurina Jiri Tea ekbar off kurile ase. Etu kuntu video etia release kurina ase, tate moi Jiri Tea off Thanksgiving etu laga thumbnail change kuri jabo. Piche te aro bishi dukh laga jaga te hoise koile, etu update kurina apni khan opor te notun video ki etu ahibo de koina dia manu khan ke etu opor te Isor para bless kuri dibi koina etu koi di ase. Thank you so much once again for watching. May God bless you all and see you in next video. Toh kali para hospital na. Hi. Hi go. Bhal hoi jao na? Bimar bhal hoi jao na? Ki khai ase? Bhal hobo na? Kali para hospital jabo. Ene aram para ghumabi de. Bye bye. Say bye. Bye koi do. Bye. Paribo? Hat bye bye ko. Bye bye koi do. Bye bye. Pare? Bye bye. Bye bye. Chu. Thank you kobi. Madad kura karne thank you. Thank you na. Thank you na. Na? Thank you na. Ha kobi. Yes. Bhal hobo de, kali para hospital jabo. De.